Hola, soy la doctora León. En alguna ocasión has presentado tos muy productiva, tos muy seca, tos que no se calma con nada. En este video te informaré del fármaco que es la dropropiricina, que se utiliza principalmente en esos ataques de tos. La dropropiricina es un antitusivo sedante de la tos. ¿Qué quiero decir con esto? Que este medicamento va a calmar la tos definitivamente sin afectar el sistema nervioso central como otros medicamentos en aquellos pacientes que sufran de laringitis, broncoespasmos, infecciones respiratorias que producen tos muy productiva. La dosis y la vía de administración se recomienda 10 mililitros cada 8 horas, vía oral principalmente en adultos. Los efectos secundarios que se han llegado a reportar al utilizar este medicamento son muy pocos, ya que es bien tolerado por los pacientes. Ha provocado algunas alteraciones como náuseas, vómito y diarrea. Recuerda que esta información es educativa, no automedicarse. Si te gustó la información, no olvides suscribirte a mi canal, regalarme un me gusta, compartir con tus amigos y gracias por seguir.